Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Psalmen 30 ayat 1 sahat tu ayat 13, songon on ma hata ni Debata. Ende sian si Daud laho pasahathon bagas i tu Debata. Patimbulonku ma Ho ale Jahowa, ai Ho do na mangenet ahu sian godung. Jala ndang dipalas Ho roha ni angka musungku mida ahu. Ale Jahowa Debatangku, tu Ho do ahu mangangguhi. Jadi dipamalum Ho ahu. Ale Jahowa, nunga dipanangkok Ho tondingku sian banua toru, nunga dipangolu Ho ahu sian angka na muruk hinambor. Puji ma Jahowa hamu ale angka na sian. Jadi dihot hamu ma barita ni habadiaonna i. Ai tongkin do panombo ni rimasna, alai saleleng mangolu do ianggo asi ni rohana. Botarina i sorang partangisan, hape manogotna i masa parolopolopon. Alai anggo ahu ningku do, saleleng sonang ahu ndang. Ho do ale Jahowa pagonting dolok sian denggan ni basam. Ditabunihon Ho do bohim, jadi tarhatotong ahu. Tu Ho do ahu joujou ale Jahowa, jala tu Jahowa do ahu marhuraja. Tung aha ma labam di mudar i? Di hatutuat tu godung tung tagamon ma pujion ni orbuk Ho, manang manjamitahon hasintonganmi. Sai tangihon ma ale Jahowa, jala asi roham mida ahu. Sai Ho ma sipartumpak di ahu ale Jahowa. Nunga dihosing Ho andungku gabe endengku. Nunga ditanggal Ho horingku, dung i dihobashon Ho do tu ahu las ni roha. Asa pujion ni hamuliaon ni tondingku Ho, ndang marpansandian, sai pujionku do Ho ale Jahowa Debatangku salelenglelengna. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, topik ni minggunta, satia mangkaholongi dohot mangihuthon Jesus. Sude do hita jolma hea mengalami pergumulan. Ndang adong jolma na so adong pergumulanna. Alani pergumulan i boi do i marragam harorona, boi do i marragam mambaen hita bergumul. Boi do alani anakhon, boi do alani keluarga suami istri, boi do alani pangalaho, boi do alani tetangga, boi do alani ekonomi. Sandok godang do angka pergumulan i. Alai berengonta, songon i do tu si Daud. Diida ibana pergumulan i gok. Ndang adong mambaen ibana na so adong pergumulanna. Alani do gabe sada na mansai menarik do berengonta di pergumulan na niadopan ni Raja Daud. Alai boi ibana monang jala boi ibana i ma nangkaningan i mangkamonangkon sian pergumulan i, i do tabereng kesaksian di turpuk on. Jala marhite kesaksian na pinatuduhon ni ibana i do, i do umbahen nangkaningan i songon ende syukur manang mazmur pujian, mizmor di saat pentahbisan bait suci bagas joro i nangkaningan i. Di kesaksian ni ibana i do diida ibana asi ni roha ni Debata. Gabe tubu nangkaningan i roha bersyukur mandok mauliate. Dihilala ibana. Ternyata pergumulan yang dia alami ndang mambaen ibana gabe sumurut. Alai diida ibana do ia ngolunta i, ia ngoluna i, nang hita pe. Di bagasan ngolunta on sude sebuah proses do i. Di molo tadok di sebuah proses i ma ala mangkilalahon hita tidak selalu ada di atas, tapi juga tidak selalu di bawah. Ndang torus hita di ginjang, ndang torus hita di toru. Alai sebuah proses do i. Yang lebih penting sebetulnya bukan soal kita berada di atas dan di bawah. Alai bagaimana kita i ma nangkaningan dalam situasi apapun, kita akan merelasikan hubungan kita dengan lam tu rosuna do Debata. Ala halak na porsea i ingkon lam tarida do memaknai, marnida, mandai lapatan ni ngolu i songon sebuah proses. Ala i do sada panatapan, ratapan manang sada parnidaan dibereng parpsalmen on do, dibereng si Daud, i ma nangkaningan i, bukan persoalan jatuh ke dalam, i ma nangkaningan i, gabe takdir manang sebuah nasib na mangkilalahon kesia-siaan, daong. Alai ada sebuah kesadaran yang sungguh luar biasa. I do mambaen ibana nangkaningan i, kemampuan i do mambaen ibana mampu mamereng sangkap ni Debata. Alai aha ma na nidohonon ni turpuk on tu hita? Mansai tabo do turpuk on. Menarik do i. Tabereng ma ra di ayat na parjolo i. Molo disi ende i ma ende songon pentahbisan, nyanyian untuk pentahbisan Bait Suci. Aha lapatan ni i? Mungkin ra hita pe bertanya, manungkun-nungkun do, aha maksudna kok ada nyanyian untuk pentahbisan Bait Suci? Kita mungkin pertanyaan-pertanyaan songon i, apa kaitannya ini semua dengan pentahbisan Bait Suci? Lapatanna, aha i do hubunganna ende pamujion i be? Alai molo taida disi, kalau kita mendengar lapatan ni turpuk on, mungkin salah satu yang kita mengharapkan akan ada kata-kata i ma nangkaningan i, na dihalomohon ni Debata tentang kemuliaan Tuhan, tentang kebesaran Tuhan. Molo taida di bindu-bindu sebelumna. Alani aha? Bahwa mereka menantikan i ma nangkaningan i kemahakudusan, kehadiran Tuhan. I ma persoalan motif do, persoalan dia ma i, persoalan yang sungguh luar biasa, masihol i na pajongjongkon i ma nangkaningan i bagas joro ende. Ternyata kata-kata yang luar biasa manang hata na nidok ni parpsalmen tentang i ma nyanyian pentahbisan Bait Suci, mazmur na so ndang alang-alang, tapi yang betul-betul i ma teriakan yang mereka merindukan i ma nangkaningan i. Ba taida ma nangkaningan i. Ba lapatanna, mereka sadar di Bait Suci i, mereka sadar dengan sebuah keindahan, mereka sadar molo nunga adong parmingguon manang Bait Suci, na luar biasa mereka sadar itu adalah sebagai tempat mereka berdiam diri, mereka akan menerima pemujian, dan mereka i ma nangkaningan i betul-betul ada perlindungan manang dihilala parpsalmen do ia bagas joro nangkaningan i. Bait Suci itu adalah dianggap salah satu untuk tempat pemujaan dan tempat memuji Tuhan. Tabayangkon ma. Jadi mereka itu nangkaningan i ma nangkaningan i, boha do asa boi nasida nangkaningan i di tonga-tonga ni pergumulan ni angka musuna marompu nasida, tetapi justru luar biasa mendirikan Bait Suci. I do hubunganna. Jadi menarik do sasintongna. Alai sipata hita kan ba ndang taanggap Bait Suci i, bagas joro i, ba taanggap ba aha lapatan ni hira na songon i. Tetapi yang luar biasa di tonga-tonga ni pemazmur on, ingkon parjolo nangkaningan didok ibana, ba luar biasa do i. Ende laho pasahathon bagas tu Debata, ba i do. Jadi ala di mana? Ala di mana disi do timbul Jahowa. Jadi disi do nangkaningan i, didok nangkaningan i marnida i ma nangkaningan i di Debata. Disi do diboto ibana kekuatan, hagogoon dohot ba sandok nidok ma rupani, salah satu yang dipakai oleh pemazmur di bagasan turpukta on, ingkon masihol jala ingkon berengonta do on. Sian bagas joro i do nangkaningan i gabe tarida hamonangan nasida. Jala i do umbahen na molo taida, molo tabut perjanjian i, lapatanna disi ingkon berengonta do i bahwa mereka mendapat kemenangan dengan mendirikan bagas joro ni Debata, mendirikan kehadiran Tuhan. Jadi songon i do sai dipajongjong nasida. Na paduahon, idaonta do na mansai tabo muse di bagasan turpuk on, asa naeng berengonta dia ma i, bahwa Tuhan akan mengangkat kita, i ma na didok nangkaningan i, bahwa Tuhan akan meluputkan dari kematian. Sada ende nangkaningan i, ba ndang palaso ni Debata hita. I do umbahen na digoari Misericordias Domini. na marlapatan gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Jadi, ba, idaonta disi di Misericordias Domini, asa diajak do hita songon parpsalmen bersyukur. Hidup yang bersyukur. Dijou do bangso i diundang, dijou bersyukur. Alani aha? Asa diida nasida pasupasu ni Debata atas segala kebaikan Tuhan. Jadi, sian on do rupani parpsalmen manjou halak, manjou bangso i bersyukur, melihat dalam hidup mereka, berengon nasida ma, i ma angka kejutan-kejutan. Jadi, dengarkanlah, kasihilah, tolonglah. Jadi, ratapan-ratapan na songon on do gabe mengubah nasida nangkiningan i di bagasan turpukta on bahwa mereka terpanggil. Asa berengon nasida angka kejutan-kejutan dalam hidup mereka, surprise-surprise, anugerah holan, boi pe nasida mardalan mendapat sebuah kemenangan. I do umbahen na sai taruh nangkiningan i bahwa di kejayaan Daud luar biasa. Alai unang salah hita, Daud juga i ma nangkiningan i. Luar biasa do Daud di bagasan turpukta on. Ternyata dia mau mengajak umat Israel supaya hidup bersyukur, melihat i ma nangkiningan i. Unang holan torus nasida sai gabe tu penderitaan i ujung manang gabe persoalan hidup mereka. Na mangihut ma na mansai tabo muse sian turpukta on. Diajak do i ma mangolu di bagasan tuntunan Tuhan. Aha do lapatanni? Ingat terus Tuhan. Jangan mengingat Tuhan di waktu susah saja. Asa ingkon ingotonta do Debata torus menerus, i do umbahen didok ibana. Dia kan na panutup ni turpukta on kan luar biasa, Tuhan Allahku, untuk selama-lamanya aku menyanyikan syukur bagimu, ninna do kan. Lapatanna aha do? Perkataan untuk selama-lamanya, torus, lapatanna ndang holan di na tabo, tetapi waktu susah juga dia terus bersyukur dan berpegang pada Tuhan. Jadi, dipaingot do rupani di bagasan psalmen on, bah, salah satunya adalah lebih menekankan indahnya hidup dengan cara kita berkomunikasi kepada Tuhan. I do umbahen na taida di Psalmen 23 i, dipatangkas, dipaboa do disi taringot tu hubungan ni parpsalmen dohot Debata songon parmahan. Jadi, ndang adong dipaloas i ma songon parpsalmen punjung, ndang dipaloas ibana tersiksa di bagasan angka hamaolon, tapi justru dia melihat i ma nangkiningan i kuaso tangan ni Debata na mamparmahani ibana. Na parpudi ma di hamu angka dongan, naeng ajaran turpuk on do hita berpengharapan hanya pada kasih Tuhan. Do. Jadi molo didok berpengharapan hanya kepada kasih Tuhan, menjadi pegangan kita, menjadi kekuatan kita untuk tetap berpengharapan. Alani asi ni roha ni Debata do, karena kasih setia Tuhan, kita tidak pernah ragu. Karena kasih setia Tuhan, kita menjadi bersukacita walaupun dalam pergumulan. Jadi, mansai tabo do turpukta on, apalagi halak i ma nangkiningan i. Tapajongjong ma. Apa itu bait suci? Rumah Tuhan itu apa? Bukankah itu di mana-mana orang memuji Tuhan dengan bebas? Inilah juga gambaran surga. Kalau kita membaca di bagasan buku Tanah Badia, taida ma nangkiningan i, aha do na nidok ni parpsalmen on tu hita. Pemazmur betul-betul mengajak kita, Allah sanggup menganugerahkan kita dengan segala berkat, segala kekuatan, dan bahkan kesembuhan dan kegembiraan di balik dukacita. Tapi ingat, badai hidup tidak akan tinggal permanen dalam diri kita. Badai pasti berlalu, kegembiraan dari Tuhan segera datang. Imani dan percayalah, pasti semua yang baik akan segera mendatangi kita. Tetap andalkan Tuhan dan terus berharap kepada-Nya, maka Allah akan memperhatikan jalan-jalan hidup kita. Rindu bersaksi, rindu bersekutu dengan Tuhan. Tuhan memberi hikmat kepada kita. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia i. Amen.